Nunarput nutaamik aningaasaqarnermut naalakkersuisoqalerpoq. Randi Vestergaard Evaldsen aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisunngorami. Vittus Qujaukitsullu naalakkersuisutut akisussaaffigisimasunik tigoqqippai. Akisussaaffiit nikisiternerat Naalakkersuisut siulittaasuata ullaaq saqqummiuppaa. Qangali isumaqatigiissutiginerukkuu taanna. Demokraatit aningaasaqarnermut naalakkersuisuussasut aamma aatsitassani naalakkersuisoqarfik tiimissagaat. Inuugujoq, ullormi naalakkersuisunngortitsivimmi allanik aamma nutaarsiassaateqassalluta marlunngornermi qanoq oqartitsilerpugut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut akisussaaffii nikitinneqaqqipput. Taamaalilluni naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissut malillugu naalakkersuisoqarfiit akisussaaffigineqaqqilerput. Demokraatineersoq Randi Vestergaard Evaldsen aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisunngorpoq. Taamaalilluni Sermersuup imaluunniit Siumumeersup Vittus Qujaukitsup naalakkersuisut akisussaaffini inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut niuernermut nunanullu allanut naalakkersuisoqarfiit akisussaaffigeqqilerpai. Tassalu uku inissaminnut uteqqipput, taamaalilluni Andreas Uldumip novembarimi napparsimalernermi kingorna tunuareersorlu aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoqarfiit Demokraatinut utertinneqaqqipput. Vittus Qujaukitsullu akisussaaffini tigoqqippai. Naalakkersuisoqarfimmi pisoqaleruttorpoq. Ulloq manna utaqqisaasimavoq. Tassa naalakkersuisuusimasoq Andreas Uldup napparsimalluni sulinngiffeqarnermi kingorna tunuarmat naalakkersuisup siulittaasuata Kim Kielsenip suliassaqarfiit maanna tunniuttussanngorpai. Tassa qangali isumaqatigiissutiginerukkuu taanna. Demokraatit aningaasaqarnermut naalakkersuisuussasut aamma aatsitassani naalakkersuisoqarfik tiimissagaat. Nunatta aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoriligaa Randi Vestergaard Evaldsen 31-nik ukiulik 2014-imi novembarip 28-ani siullermeerluni Inatsisartunut ilaasortanngorpoq. Maannakkullu akisussaaffiit annersaasa ilaat naammattussanngorpai. Imaannaanngitsorujussuit tigulerpatit. Nutaajusorujussuuvutit. Piareersimavit? Piareersimavunga. Qanoq piareersimavit? Tassa piareersimavunga, piareersimasimanngikkaluaruma akisussaaffiit aamma tigusimanavianngikkaluarpara. Qanoq misigisimavit piareersimallutit? Tassa piareeqqatut misigivunga, nalunagulu, tunuliaquttakka, ilaquttakka, naalakkersuisooqatigiillu aamma suleqatigiinnissaannut piareerpunga, taannalu sillimaffigivara. Vittus Qujaukitsup akisussaaffigisimasani tigoqqinnissaanut pissutissaqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Vittus tassani teamereernikuuaa kiarmi. Aamma peqqiillernerat sioqqullugu teamiua naalakkersuisoqarfik taanna attatiinnarpaa tassa ingerlatiinnarlugulu. Aamma tassani sunnillooqaaq tunniussimaqaaq. Sulilluartaqaatit aamma tunniussimasaqaatit. Vittus Qujaukitsullu suliassani aallartereersimasani nanginniarpai. Tassa suliat tassani aallartereersimasagut inuussutissarsiornermut inatsisit nutarternissaat takornariaqarnerup inuussutissarsiutitut siuarsarnissaa, niuernerup tungaatigut nunatta avammut niuernermini piginnaanngorsarnissaanut tunngasut suliat aallartereersimasagut soorunami nangissavakka. Pimoorullutit suliassat aamma suliarisimavutit. Naalakkersuisullu siulittaasuat isumalluarpoq. Randi nutaajuvoq. Isumaqarpit piareersimasut taakkua suliassaqarfiit tigunissaannut? Massakkut tassa takitereerpaa naalakkersuisuugallartutut inissisimanini tunngatillugu suliassaq kivillugorsimagaa. Malinnaavoq aamma pimoorussineq tunniussimavoq. Taanna ilisarnaatigivaa. Aamma isumaqatiginninniartarluni naapigiaannartissimanini tunngatillugu aamma piareersimalluni. Aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisunngornerani Randi soorunami pilluarit. Suleqaterput Pipaluk Høegh toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Pipaluk, una Naalakkersuisut akisussaaffiinik inissitserineq qanoq isumaqarpa? Tassa Uani qullimut ajutuulaaratta kisianni massakkut tassa qulliniippugut takusinnaalerpatigut qujanartumik. Tassa nikititerisoqarnissaa qangarsuarlili. Tassa pilersaarutaasimavoq. Soq imaattoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ilanngutassiami oqaatigigaa tusaqqammerparput. Tassa nikititerisoqarneranut tunngaviuvoq Andreas Uldumip tassa napparsimalluni suliunnaarallarnera kingusinaalu tassa politikkimiit aninera. Taava taanna akisussaaffik pingaaruteqartorujussuaq aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik aamma aatsitassaqarnermut naalakkersuisoqarfik Demokraatinut uterteqqinnissaa qangalili pilersaarutaasimavoq tassa massakkut piviusunngorluni. Maanilu nikorfaqatigaara Randi Vestergaard Evaldsen aningaasaqarnermut aatsitassaqarnermut naalakkersuisunngortoq. Suut pingaarnertut siulliullugit aningaasaqarnermut naalakkersuisutut sulissutigerusuppigit? Siullermik suliarisassat tassa suliniutinut taamalu sulianut pulaternissaa aammalu ilitsersorneqarnissaq. Taassuma saniatigut aamma mittarfinnut tunngasut massakkut ingerlasut ingerlateqqinneqassapput, assigiinngitsullu aamma aallartisarneqareersut pulaffiginissaat siulliunneqassapput. Mittarfinnut tunngatillugit suut immikkut ulapputigissavigit? Ulapputissat ilarivaat aningaasaliinissamut tunngasortai, offentlig-privat partnerskabinut tunngasut aammalu avataaniit aningaasaliisussat inissitsersornissaat tullinnguupput. Atorfilittat oqaloqatigalugit killiffigisat paasiniareerukkit, aatsitassanut tunngatillugu politikkikkut suliniutit suut siulliullugit sulissutigissavigit? Siulliit tassa massakkut ingerlanneqareersut ingerlateqqinneqassapput, taassuma aamma saniatigut sukkanerusumik qinnuteqaatit kisianni isumannaatsumik ingerlatinneqarnissaat taanna angorusupparput taannalu siullersaat ilarissavaat aamma ingerlateqqinnissaa. Qinnuteqaatit soorlu suut? Assigiinngitsut qinnuteqaatit uani aatsitassarsiornerup iluani eqqartorneqarput. Taava naggataatigut Demokraatit sapaatip akunnerata tulliani siulittaasunngortitsinissaat pilersaarutaavoq. Sulisassarnissat imaattoq pilersaarutigiviuk? Sulisassarnissaa pilersaarutaavoq. Maanngaanniit qujavugut. Namminersorlutik Oqartussat kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqarfigisaanni Air Greenlandimut ilaasup billetsip tamakkiisumik akiata to tredjedelia Namminersorlutik Oqartussanit akilerneqartartoq. Suka Frederiksenip paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaataanut attaveqarnermut naalakkersuisup Knud Kristiansenip akissuteqaataani erserpoq. Tamakkiisumik isigissagaanni imaappoq: Angalasup agguaqatigiissillugu billetsip pingajorarterutaannaa angalasup akilertarpaa. Pisortallu sinnerat tassa to tredjedelia akilertarlugu attaveqarnermut naalakkersuisoq akissuteqarluni allappoq. Politiit atisaasa ima ittunik nalunaaqutsersugaarnerisigut kinaassusersineqarsinnaalissapput. Inatsisinut atuutsitsinermi ministereqarfimmiit politiit normulersugaalernissaat piumasarineqalerpoq. Politiit sulinerminniit nalaani pilertornerusumik kinaassusersineqarsinnaanissaat qulakkeerniarlugu. Malittarisassat malillugit siornatigut politeeq kinaassutsiminnik saqqummiussisussaatitaavoq. Ippassamiilli politiit normunik kisiat saqqummiussinnaalissavaa. Taamatullu aaqqissuussineq Qallunaat Nunaannut naleqqunneruvoq. Kalaallit Nunaanni politiit innuttaasunit ilisarisimaneqartarmata, politimester Bjørn Bay Sermitsiamut oqarpoq. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani pisortap tullersortaatalu suliartoqqinngikkallarnissaanik Kommune Kujallermi qullersaminniit qaammatip ataatsip matuma siorna ilisimatinneqarmatali suli nutaamik aalajangiisoqanngilaq. Pisortaq tullersortaalu suliartunngikkallassasut angajoqqaat januaarip arfineq-pingajuani ilisimatinneqarput. Aalajangiisoqarnissaa ungasinngitsukkut pissasoq ilimagalugu Kommune Kujallermi atuarfeqarnermut meeqqerivaqarnermullu ingerlatsivimmi pisortaq Jens Korneliussen oqarpoq. Arlaannik aalajangiisoqarpat angajoqqaanut kalerriutigineqartussaavoq. Tasersuup Atuarfiata ingerlanneqarnera pillugu Kommune Kujallermi qullersat naammagittaalliutinik tigusaqareernerasa kingorna pisortaq tullersortaalu januaarip arfineq-pingajuanili suliartunngikkallassasut ilisimatinneqarput. Zika virusi Brasiliami inunnut 1,3 millioninut tuniluutereersorlu nunarsuarmiut peqqissusaannut aarlerinartorsiortitsisoq nunarsuarmi peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffissuup WHO-p suaarutigaa. Tamatumunnga atatillugu nunat tamalaat akornanni iliuuseqartoqarnissaa kajumissaarutigalugu. Arnat naartusut virusimik taassuminnga tunillatsikkaangamik iloqiannik meerartaartarput. Taamaattumillu Brasiliami Rio de Janeiromi aasamut olympiadeqalerpat arnat naartusut tamaaniinnginnissaat oqartussaniit aarlerisaarutigineqareerpoq. Zika virusi Afrikami Ugandami Zikamik kiattup orpippassuini 1940-kkunni siullermeerluni paasineqaqqaarpoq. Nassaarineqarnerata kingorna ukiut qulit qaangiuttullu inummik siullermeerluni tunillatsittoqarpoq. Afrikamilu aamma Asiami 2007 tungaanut qaqutiguinnaq tunillatsittoqartarsimavoq. USA-mi præsidentinngorniunnermut sioqqullugu partiit sassartitassaannik Iowami ippassaq qinersisoqarmat republikanerit sassartitaasa akornanni ajugaasoq tupaallaatigineqarpoq. Tassami upperisamik sammisalik politikererlu qangali salerisoq Ted Cruz republikanerit iluanni Tea Partymik pisagaanneersoq ajugaagami. Ajugaasussatut ilimagineqaraluartoq Donald Trump tullersortaavoq. Demokraatinnarlu sassartut akornanni Hillary Clinton Bernie Sandersilu imminnut qanittuararsuupput. Clintonili matumani ajugaaqqalaarpoq 49,9 procentinik taaguunneqarluni, Bernie Sanders 49,5 procentinik taaguunneqartoq. Nunatsinni suiaaqatiminnoortut atugaat oqiliartuinnartut nunarsuup ilaani suiaaqatiminnoortut suli sorsugassaqarput. Aamma taamaappoq Indiami. Inatsimmi suiaaqatiminnoortut ukiut qulit tungaannut parnaarussaasarnerannik ilaatigut imaqartoq naleqqinneqassasoq Indiami eqqartuussiviit qullersaata ullumikkut aalajangiuppaa. Suiaaqatiminnoortuuneq Indiami kanngunartutut suli isigineqartarpoq. Ukiunili kingullerni ingammik illoqarfinni anginerusuni akueriartorneqalersimalluni. Nunatsinni pisut uterfigeqqeriarutsigik. Nutaarsiassamut nuannersumut. Nunatsinni aaqqissuussineriit annersaat Arctic Winter Games qaammat ataaseq qaangiuppat aallartittussanngortorlu kajumissutsiminnik suleqataarusuttut imaluunniit suleqataajussat naammatsipput. Maani Arctic Winter Gamesip allaffeqarfiani sulisut oqiliallassimaqaat. Namminermi kajumissutsiminnik suleqataaniarlutik nalunaartut imaaginnavissimapput. Maannamut 1750 suleqataarullutik nalunaarsimalerput. Suleqataaniartunut ulloq nalunaarfissaq kingulleq sapaatiummat pivoq. Tassanilu aaqqissuisut neriuutigaat 1700 nalunaarsimassasut. Maannali tassa neriuutigineqartut sinnerlugit nalunaartoqarsimalerpoq. Aaqqissuisullu tamanna soorunami nuannaarutigaat. Nuannaaqaanga, nuannaaqaagut maani. Taamatut anguniagarput angugatsigu taavalu nammineq kajumissutsimik suleqataasussat pisariaqartilluinnakkagut, aamma taakkua peqataarusummata. Una suliniut angisoorujorujussuaq piviusunngortinnissaanut peqataarusummata. Uunga pissaagut Arctic Winter Games aaqqissuisut sulisullu kajumissutsiminnik suleqataarusullutik nalunaarsimasut. Nalunaarsuiffik tamakkissagaat neriuutigaat tassa meeqqat meeqqanut pinerliisimannginnermut, pinerliisimannginnermullu uppernarsaatit pineqarnissaannut atsiugassat atsiorneqarnissaat tamannalu februaarip arfineq-aappaani kingusinnerpaamik pissaaq. Naggasiussatsinni takutissavarput Qaqortumi ualimut silap qanoq issimanera. Niggikujupporooq aqaguli Qaqortumi nunattalu sinnerani silap qanoq innissaani ilimasaarut Maria Kuitse Christensenip tassuugu saqqummiutissavaa. Uagut aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisilu.